Segundo gol do Futsal Albántari. Falta 9 minutos de medio. Pichichi.